saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, masaanĩ ma Afrika ya wumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ngũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũno vaa ĩthembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Nĩ vilinginĩ wa maũvoo ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 4 mwei wa katatũ mwaka wa 2025. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, na ĩndĩ no tũkaneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na maũvoo aa o ĩngĩ no ũmakwate ĩmwe kwa ĩmwe mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi, kana YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, na ĩndĩ TikTok nĩ Mũtongoi TV. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo, Gachagua na Karua kwambĩĩsya mbũmbano sya kũvangĩĩa ũndũ President Ruto ũkwĩnũka. Ene nthĩ Kitui kwenda Ngavana Malombe alikĩlĩĩle na kũmina ngusanĩsyo katĩ wa silikalĩ na mbunge. President Ruto kũweta mũtambo wa matukũ aa wa SHA nũtetheesya kũmina ũlũsani ũla watũaa NHIF. Na mũsungi ũmwe wa ũtukũ kĩsionĩ kya Mũthinĩ Masakũ kũtemangwa nĩ nzangili nginya atiwa nĩ thayũ. Vilingi wa maũvoo. Ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe, ndongoi sya ũlei nĩsyambĩĩsya mbũmbano kwĩ ũmũnthĩ kwĩkĩana vinya ĩũlũ wa nzĩa ila meũtũmĩa kwaka ũteti wa ũlei kĩeleelonĩ kĩnene kya kũmwĩnũkya President William Ruto mũsyĩ ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Kĩkalo kĩĩ na kĩla kyavikwa nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua vamwe na mũtongoi wa Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na kyaũngamĩwa nĩ mũtongoi wa PLP Mwandu Martha Karua. Ndongoi ii nĩsyalũlũmĩĩlya kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũmwĩtaana mwene nthĩ na ũsumbĩ mũthũku wa President Ruto. O na wĩ o vo, ayumbe mũlengonĩ wa nguthu ya ateti aa nĩ makany'a kana nĩyakany'a mũvĩa wa kũĩkĩĩthya mũuo na ũũmwe, NCIC, ũeke kũlikĩlĩĩla ũthasyo wa kũneena wa Gachagua na ũithũkũma ene nthĩ kwa wĩananu. Ben Mwaka na ĩlivoti kwa wĩthĩanu. Nthĩnĩ wa kĩkalo kyoo kya mbee kĩnene na kĩla kyaĩte vamwe ateti aa, na kĩla kyaũngamĩwa nĩ mũtongoi wa kyama imbya kya PLP Mwandu Martha Karua, ateti ano nĩmalũmĩlĩĩlya nĩmeewie kĩoo kya mwene nthĩ, na kĩeleelo kyoo no kĩmwe, nĩ kwĩsĩla ngwatanĩo ndũmu meimwĩnũkya President William Ruto mũsyĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. PLP, unite, liberate, tuone kwa isha. Ũmbano ũũ nĩwĩvikĩtwe nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua wa kyama kya PLP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Jimmy Wanjigi wa kyama kya Safina Party, Gen Z na mũtongoi wa Inject Party Morara Kebaso, seneta wa kaũntĩ ya Kisii Richard Onyonga e kĩkalonĩ kĩĩ ta sula ya Fred Matiang'i, vamwe na ũla wa EPS Saitoti Torome kuma Masainĩ. Ũmbano ũũ wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa atongoi aa kũkomanĩa kyathĩnĩ kya mũvingo wa kyama kya PLP kyumwanĩ kĩvĩtu, vala manathanie kwĩkala vamwe vate na mũaanĩko o na ũmwe. The best example we have is 1991. Kenyans were united in believing that Moi was to go home. You did not need to tell them any other reason why Moi had to go home. They knew he had to go. The problem was everybody wanted to become the new Moi. If you remember 1992 elections, because of a critical mistake we made in 1990-91, Moi remained president after winning 34% of the popular vote. We are approaching a similar inflection point. Across this country, you don't need to say very much to convince people that Ruto is a terrible disaster to this country. It doesn't take much intellectual effort to show that he's a bad hypocrite. But you know, the problem for Kenya right now is how can we use this moment of the relaunch of PLP as an opportunity to get every one of us to say, I have partisan interests to grow my party. I have personal political ambitions to move forward. But I have greater ambition to be part of national solution that Kenya must be liberated from the yoke of Ruto more urgently than my personal desire for political office. If we can take that as our main message going forward, the dividends are very, very close to us. 1991, we had a problem. We did not have a Martha to bring us together and say, our goal is larger than our personal ambition. Kwĩ ũmũnthĩ, aatĩĩi ma nguthu ya ateti aa, ayumbe vamwe na maseneta nĩmakany'a mũvea wa kũĩkĩĩthya mũuo na ũmwe wa ene nthĩ NCIC ũeke kũthũkũma weke ngalĩko ya silikalĩ, vala malũmĩlĩlye NCIC yĩ mũvata Rigathi Gachagua ũthasyo wa kũneenany'a na ene nthĩ. NCIC must stop protecting the president or this government, because this is not their mandate. National Cohesion and Integration Commission must be independent. Essentially, NCIC's mandate is to promote cohesion and integration among all Kenyans, irrespective of their political affiliations or ethnic background. But this is not what they are doing. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũthenya ũmwe ĩtina wa kyama kya Wiper kwa ĩvinda yĩngĩ kwĩka mawalyũku ma ũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na kwongela ĩvyũvĩ ya kĩũteti kauntinĩ ĩsu, yu amwe ma ene nthĩ kwĩsĩla bunge la wananchi nĩmamwenda Ngavana Julius Makau Malombe alikĩlĩle katĩ na kũtetheesya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Ene nthĩ aa measya ngusanĩsyo sya ũtongoi katĩ wa mbunge na ũkava wa silikalĩ syĩkusya na ĩtina ũthũkũmi, na ve kĩtumi kya ũsũngĩo kũmanthwa na mĩtũkĩ. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Ivathũkany'o ila siendee na kũkũsĩwa katika mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ siendee na kumya mawoni kĩvathũkany'o katĩ wa ene nthĩ, vala mbunge ya mwene nthĩ kwenda Ngavana Malombe kũũngama katĩ na kũmina ngusanĩsyo isu. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kyalo Mwinde, mwene kĩvĩla wa mbunge ĩsu ya mwene nthĩ, nĩwaweta kana ĩvinda ĩla ĩtielye nĩ nini mũno, na ivathũkany'o isu nitonya kwĩkĩa ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui kĩvindunĩ kĩnene. Kwoou nĩtũkũlya ovisi witũ wa ovisi wa executive na ovisi wa assembly ya Kitui, tafadhali, vatonekana, thũkũmai mwene nthĩ, ngali na ngusanĩsyo. Ngusanĩsyo vai vandũ syĩsomũtwaa. Na mwe Malombe, nake eke kwĩkũna kĩthũi, eke ũsinana na syana ila syĩ vaa assembly, ila nĩ syana. Aingĩ ala me vaa nĩ andũ ma mũika, na wekũna kĩthũi ngavana ũyasya nĩwenda ũsinana na syana, kana kaa nĩkokũvũthya, na kakũvũthya ngavana ũkethĩa wĩ naivu. Nũndũ wa weethĩa na kĩvũthya, na mwambĩĩa ũsembany'a na kĩnengo, ndũkesa kũthũkũma ene nthĩ ma Kitui. Ũnengane ndaĩa. Kyalo nĩwaweta ngusanĩsyo isu nitonya ũtuma ũthũkũmi wa silikalĩ wĩthĩwa na mawũmũ, vala wendekethya ũneenany'a katĩ wa ũtongoi wa silikalĩ na mbunge ya kaunti ya Kitui, na kwenda Ngavana Malombe atũmĩe mwanya wake kũtũngĩa mũuo katĩ wa ngava isu ilĩ. Ĩũngame. Ethĩwa vatonyekana, wona kĩnengo mũtatonya kũthi nake ngavana, ũngama wasye ndũkwenda kĩnengo mbee wa wanda. Nĩtũkwĩthukĩĩsya na tũikũkũlya maswali. Kwoou ta wasya wa mwene nthĩ nĩtũũleana na ngusanĩsyo isu. Ethĩwa mwĩthi ũthũkũma ene nthĩ ma Kitui, ithyĩ twĩsĩ twĩ na mwanya mũnene katika constitution yitũ ta wasya wa mwene nthĩ kũthiũũka Kitui kyonthe, twĩkĩte public participation, twĩka awareness kũla kwĩ ene nthĩ tũmatavye kĩla kĩendee katĩ wa executive na assembly. Kĩĩ kyumanĩte na mũvĩtũkano ũla wĩthĩĩtwe vo katĩ wa ngavana na spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, vala naw'o mwangalĩ wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu ya kaunti ya Kitui ũendee na kwĩka mawalyũku ma ũtongoi, vala namo amemba ma mwangalĩ ũsu mendee na kũvĩtũkana na kĩu. Kwaanĩsya ona quarter ya manifesto yake. Na nĩtũkwona kaũ waendeea na kwĩthĩa ngusanĩsyo vaa assembly, vaingwa budget ĩkavĩtũkĩthw'a, wĩsethĩa nĩyanengwa executive ĩkenda ĩkathũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Kwoou twasya atĩĩ, ethĩwa vatonyekana, ngavana, ĩkala nthĩ na assembly yaku. Wĩkala nthĩ na ovisi wa executive, ũmatavye atĩĩ, ngai tũthũkũmei mwene nthĩ myaka ĩla yatialya ĩlĩ na nusu, nĩ kenda mũikaĩlũke na kĩvũthya, kĩvũthya kĩla kĩkwĩthĩa ngoonĩ sya akũni ma kura, nĩ kana mwĩnathũkũmaa na tũiĩ mwĩtĩkĩla mũyũka kũya mashinani mũtũtavye kana nĩtwooka, mwenda tũmũsakũe ĩngĩ. Ĩla mũkũka mũtwĩa twenda tũmũsakũe ĩngĩ, vakethĩa na ngusanĩsyo sya ũkũlw'a maswali, nĩ myaka ĩtano mũnekie ata? Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. President William Ruto nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya kana mũtambo wa matukũ aa wa ũiiti kwĩsĩla walanĩonĩ wa SHA nĩũtetheesya vanene kũmina ũkola na ũlũsani ũla ũkũweta ta ũnekũmbĩlĩte kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF. Aineenea mathikonĩ ma mũyumbe wa Malava, Malulu Injendi, kauntinĩ ya Kakamega, Ruto nĩwakany'a ala meũleana na walan'yo ũũ wa SHA aiweta ta mo matwaĩsya ũlũsani kĩnandũnĩ kya NHIF, vala waendeea na kũthuthya ene nthĩ meyĩandĩkĩthye na SHA. Caleb Kyalo nũkũlivoti. Mathikonĩ ma mũyumbe wa Malava, Malulu Injendi, President Ruto nĩwakwatĩw'a kũelesya sanzũ kana mũvango wa SHA wĩvo kwa kũtũa na ala mekũũkita. Nĩwamaweta ta alũsani ala manang'eaa nthĩnĩ wa walany'o wa navu ĩtina wa NHIF. Ruto nĩwathingĩlĩla kana ona vakayanywa ata, maendeea na kũsingatĩa mũvango ũyũ, na ũla wĩna mũĩkĩĩo kana nũũlũngala ĩtina wa kwĩkĩa mũvango na ataalamu maũthĩnĩkĩa thĩna ũla wĩvo. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini, ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Oh, iko sijui, iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. We have, because we want to sort out the problem of fraud of the past, pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Na ndio sababu nimefanya consortium kubwa. Tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze magazeti, makaratasi na nini mara ngapi, ati ndio mutulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF, mwendelee na kuiba. Hiyo haiwezekani. O ta ũu Ruto nĩwaweta kana silikalĩ wa oyu nũnenga ũiiti ũito ũla waĩlĩte na nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ kũkwata ũiiti kwĩanana na katiba. We are firm, we are focused because we want a country where healthcare is not the preserve of the rich and those who can afford or those who have jobs. We want healthcare to be the right, as it is in the constitution, of every citizen of the Republic of Kenya. Kavindanĩ kau nake spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula akĩenda ene nthĩ metĩkĩle kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũvango wa SHA na kũnengane ngelekany'o na mũtũtia mũyumbe wa Malava na ũla ũnatũmĩie SHA nginya mwĩso wake. Kũu nake mũnene wa maminista Musalia Mudavadi akĩkany'a kũsambasa ngewa sya ũvũngũ kwĩsĩla isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo na mĩtandao. People don't adopt to change quickly. People don't appreciate change. Lakini mimi nataka kuambia, bili ya Mheshimiwa Malulu kule hospitali imekuwa kubwa sana, ikazidi ile bima ya bunge. Lakini bima ya bunge ikachukua ex gratia payment, ikatoa bili yote. And if the insurance of parliament can pay bills up to ex gratia level, it can also pay for you mwananchi up to ex gratia level. Ile tunawaomba tu, tusiangukie story ambazo si mzuri. Let us be decent in our reporting. Let us be realistic in our reporting. It is governments that issue title deeds, and the government of Kenya knows precisely what they are going to do, and the housing program will continue, and those who buy will get their title deed. Ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ mevo andũ ma mũsyĩ na ndongoi nĩmamũweta mũtũtia mũyumbe wa Malava Malulu Injendi ta ndongoi ĩnetũmĩte mũsyĩ kwayo na kwa ene nthĩ ala ĩnathũkũmaa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsungi ũmwe wa ũtukũ nĩwĩthĩwe e mũae kwa kũtemangwa na ivanga na kũkũnwa mũno kĩsionĩ kya Mũthini kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kwĩanana na mũnini wa kivũ wa kĩvalo kĩnini kya Mũthini, Muli Mũtũa, nĩ kana mũsungi ũũ na ũla ũsungaa nduka kĩsionĩ kĩĩ ewetwa ta ũthokeiwe nĩ mbũlĩli ila syĩyovete na mĩio myai ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ila imũtemangie mũvaka atiwa nĩ thayũ na ĩtina mavunzĩa na kũya mĩio ndukanĩ itatũ, vala ũkunĩkĩli wambĩĩie kũthiana kĩko kĩĩ, namo ene nthĩ mayenda ũseseei ũlũmĩlĩĩlw'e. Lina Mũsangi nũkũelesya. Onina na kameme ka ovisa wa DCI Masakũ Nzioka Syengi nũkũweta ta kĩko kya kũmakya mũno, vala ũkũlya ene nthĩ kũthũkũma ũkuvĩnĩ na maovisa ma ũseseei no kenda kũsiĩĩa syĩko ta ii sya wasya wa mathayũ. Wale wamefanya hivi ni mandugu zetu, tuko nao kwa manyumba, si ni kweli? Ukipata jambo ile inaweza tusaidia, tafadhali kuja unione. Sawa sawa? Tusi entertain this kind of nonsense. This is very serious. Kutoa mtu uhai, it's very serious. Na tutawacha. Haitakuwa kawaida sasa. Sawa sawa? So tafadhali tusaidiane, tujue ni akina nani hao wanafanya. Tunajua wale wengine walikuwa wakikata mabati na kuingia na kuiba. Ene nthĩ namo nĩmakũlya maovisa ma ũseseei kwaĩlangya ũseseei no kenda mwene nthĩ kũsũvĩwa ũndũ ũmwe na malĩ yake. Ndio nakuja kuangalia, nasikia ni mfanyikazi wa usiku, wale masoja wa usiku wa rungu, yeye ndio ameuawa. Ni askari, ni soja ameuawa na wakavunja duka ya mwenyewe. Kwa hiyo serikali ya Machakos inaomba waangalie hiyo jambo na washughulikie ni nini ilitendeka, kwa sababu hiyo si jambo nzuri. Mtu ako kazi, ameuawa na kazi ya mwenyewe imevunjwa. Kwa hivyo security Machakos iangalie hiyo kitu isitendeke kwa wengine hapa tena upande wa Eastleigh Machakos. Duka yenyewe ikavunjwa na vitu za hiyo duka zikachukuliwa. Kwa hivyo serikali ya Machakos iangalie hiyo jambo na ishughulikie zaidi kwa sababu wao wametuonyesha wako na nguvu ya kuja kufanya mambo wenye wanataka, wanateki chochote cha watu. Mtu anatafuta alafu anakuja kuchukua rahisi hivi. Mũsungi ũũ ũtukũ avithũkĩiwe na kũtemangwa mũvikĩa kũawa nĩ andũ matesĩwe na vala mang'eie mĩio ndukanĩ kauta kĩsionĩ kĩĩ kya Mũthini, kĩndũ kĩla maovisa ma ũseseei meũweta ta meyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya mbũlĩli ii nĩsyekĩwa mbĩnĩ na kũsikatĩwa. This, ukijaribu leo ama kesho, itakucost na tutajua ni wewe unafanya hii maneno. Sawa sawa? So tusaidiane. Security begins with you and me. Usiseme ati polisi wako wafanye kazi yao. Yule mtu mnaishi naye na umuelewi, ako neighbor hapo next, na uelewi ni kazi gani anafanya. Chunguza na utapata vile anafanya, kama ni vizuri ama ni vibaya. Tuko pamoja? Yes, tusaidianeni. Tusaidianeni, tuweke Machakos vizuri. Kwa sababu hii imeanza leo, last year hatukuwa na kitu kama hii. 2023 hatukuwa na kitu kama hii hapa town. Kule kwingine nje, Machakos County, yes, lakini hapa town hatukuwa na kitu kama hii. So, please, tusaidianeni. Tuone tumeleta hawa watu tuwarudishe mahali wanatakiwa wawe. Sawa sawa? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, OCS wa soko wa Sultan Hamud kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩlome kauntinĩ ya Makueni, Eunice Mushai, nĩwenda ene nthĩ makwatĩanĩe nake kũmina vyũ ũng'ei wa syũma sya mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ila ikĩe kũtilangwa nĩ andũ na makaithoosya ta scrap. Aineenea nthĩnĩ wa kĩkalo kya awanda na ene nthĩ sokonĩ ũsu wa Sultan, OCS Mushai nĩwathana kũtuva silingi 1,000 mwene nthĩ w'onthe ũkũnengane ũvoo wa w'o ũũkonia ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei wa syũma sya mĩlatĩ ya silikalĩ kĩsionĩ kya Sultan, o ũndũ ũmwe na ũng'ei wa syĩndũ ingĩ sya mĩlatĩ ya silikalĩ. Kũu aiweta mayĩw'ĩa tei mũndũ w'onthe ũla ũkũkwatĩkana aitwaĩĩsya syĩko isu. Ken Mũlinge na ĩ ngewa. Eunice Mushai nena nĩwaweta w'onthe ũla ũkũkwatĩkana ayĩkonya na ũng'ei wa syĩndũ ila syakĩte mĩlatĩ ya silikalĩ ndew'ĩwa tei o na vanini. Aenda ekali ma Sultan na mawĩthyũlũlũko make mamũtetheesye kũmina ũng'ei ũsu ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a vakuvĩ kĩla mũthenya. Vala wenda ene viasala sya kũthooa syũma ngũũ kana scrap metal mevathane vyũ na kũthooa syĩndũ ila syumanĩtwe na mĩlatĩ ya silikalĩ. Vandalism of vital installation na projects. Watu wa scrap metal, ile kitu unaenda kuuza kilo moja 50 bob, hauangalii value yake. Wacha turekebishe hiyo, kwa sababu nikishika mmoja, uliza mwenye nilishika hapa hospitalini, ile kitu nilimfanyia, sitacheza. So kama kuna mtu atakuwa na any information concerning vandalism, ukipeleka scrap metal huko kuuza, akikuja kwangu nitampea 1000, kwa sababu inatuumiza na hiyo lazima tuirekebishe. Ũneeni wa OCS Mushi wa kĩsese kya volisi kya Sultan Hamud ũka syumwa mbũthũ ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kwĩtha nawetie kĩlio mbunge kya Kilome nĩkyo kĩtongoetye nthĩnĩ wa ũng'ei wa syĩndũ ila siũkũnya mĩlatĩ ya silikalĩ. Vala ũnaumbũlile kana mĩlatĩ ya kĩw'ũ yĩ yoka kĩsionĩ kya Kilome yũyĩtwe syĩndũ sya lato wa milioni 45 nthĩnĩ wa mĩlatĩ 54 ya kĩw'ũ kĩlio mbungenĩ kĩu kya Kilome. Mtu yoyote mwenye ako na information kuhusu vandalism na scrap metal, akuje kwangu, nitampea 1000. Kwa sababu hiyo ndio kitu inatuumiza hapa, na si watu wengine, ni idlers. Idlers within Sultan Hamud. Wenye tumekutana nao, I'm sure hawako huku Sultan. So wewe chunga sana mwenye bado hatujapatana, kwa sababu utasahau Sultan. Kavindanĩ kau, Mushai nĩwaendeea kũkany'a andũ ala methĩĩtwe na mĩtuo ya kũkenga syana sya sukulu ĩweta ũla ũkũkwatĩkana nũkwosawa matambya mai ma kĩmĩao. Hii inaenda kwa wanaume. Mnaona mimi ni mwanamke? Si mnaona mimi ni mwanamke? Siwezi entertain hiyo. So watu wajue procedure ya mtoto akifanyiwa defilement, so that hata kwetu ikikuja inakuwa smooth kurun hiyo procedure ya kutayarisha mtu kwenda kotini, kwa sababu ingine inakuwa na lapses zenye inatuletea shida. So let us cooperate. Community, tushirikiane pamoja kupeana information na kusaidia. Unajua kuna watu wengine tunaweza sema ni ignorance, hawajui ile kitu wanafanya. Wacha watu waelimishwe kuhusu mambo na defilement. Mtoto wa chini ya miaka 18, msichana, achana na yeye, haitakupeleka vizuri. Mũtongoi TV kuma Sultan Hamud, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Aya, aũme ma Sultani twĩ ũmwe wa ũndũ OCS Mushai ũkumya ũkany'o mũvyũ. Mũikese kwĩthĩana nake nĩwaweta ala methĩanĩte nake mainoona nesa. Aũme, nĩkwatya nĩmweew'a. Twende tũthyũmũonĩ maũtũmani elĩ. Ve mũndũ kwasya nĩtawa mweũ nĩ Masii Chaitha Kalonzo nĩwe mũsumbĩ 2027. Na ĩndĩ wa mũthya, easya, ndongoi isu sya ũteti nĩsyeeka nesa kwambĩĩa mbũmbano tene, nũndũ Ruto nĩwambĩĩie kambeini sya 2027. Yu vatonyeka ngwatanĩo ĩsu yĩendee na maikwatĩanĩa na atongoi angĩ matembee Kenya yonthe matũtavĩtye kana matavĩtye mwene nthĩ makwata silikalĩ ũndũ meũvĩndũa mĩkalĩle yoo. Nĩ Anthony Maua, ngalĩko sya Mbooni, kũya kauntinĩ ya Makueni. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya ũkany'o mũvyũ nĩwaumwa kwĩ nzangili ila syambĩĩsye mĩtuo ya kũya indo isionĩ sya Matũngũlũ na mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Masakũ, vala yu ene nthĩ aingĩ mekalĩte na wia mwingĩ na kũyewa indo syoo. Nĩ ũkany'o kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa soko wa indo wa Tala, Michael Ngao, na vala aineena waweta kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩmakwata mwĩsilĩlw'a ũmwe ũla ũkũthoasya ng'ombe ya ũng'ei, vala yu ũendee ũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Tala. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Michael Ngao nĩwaelesya kana ve mwĩsilĩlw'a wa syĩko sya ũng'ei wa indo ũla ũkwatiwe sokonĩ ũyũ wa Tala na ũendee na ũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Tala ĩtina wake kũkwatanĩwa na ng'ombe ya ũng'ei ĩla ũkũmĩtesa na nzĩa sya ũvithany'a kana wangangany'a. Aiweta kana nĩ syĩko syendee na ĩkathĩĩo kĩla mũthenya na kũtia atandĩthya na makũlyo maingĩ. Ũtandĩthya nĩ mũseo, lakini kwĩ na ũng'ei mwingĩ mũno. O kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩtweethĩana na kĩng'ei, nĩenda ũkĩta kĩng'ei nũndũ nĩkĩyũyĩte ng'ombe, na kĩasya ng'ombe yumĩte Kyawango, Mwala, ng'ombe yĩ nene, na ng'ombe ĩsu yĩtaw'a 25,000, na ĩla twaatĩĩa tweethĩa yĩ ya ũng'ei. Ĩla ta notice kana twĩ na kĩng'ei kyũyĩte ng'ombe, nĩtweeka mũvango kwa mĩtũkĩ ta mwene kĩvĩla, nakũna administration-inĩ, asikalĩ mooka, na makwata mwanake na mamavatya kũya, na ĩndĩ mwene ng'ombe nĩtaendeea na ũmũmantha na tamũkwatya, na ĩndĩ mũshukiwa e vaa police post. O ta ũu mwene kĩvĩla ũyũ nĩwamakũlya atandĩthya kwĩthĩwa metho mũno ĩla meũthooa indo, na kwamba ũthũima ala meũmathooesya ng'ombe ĩla mavika sokonĩ, kĩndũ kĩla kĩmatetheesya kũthũngũlũla ala maetete indo sya ũng'ei na kwĩsũvĩana na ũlika makoaninĩ ma ũng'ei. Ala atandĩthya anene ma soko, ma masoko onthe, ona nĩenda ũneena ĩũlũ wa masoko onthe, ũiũ wa ng'ombe, amba ũ make sure nĩwaatĩanĩa nayo, ũnewe kĩvandĩ, na ũiatĩĩa kwa mwene ng'ombe mũndũ ũsu ũkũtaa, na mũno mũno ũisisya mũiko ũla ũta ng'ombe kana mbũi, nĩ kenda ũĩkĩĩthye kana kĩndũ kyu kyũkũwa nĩ kĩtheu. Atandĩthya angĩ nĩmaendeea na kũelesya kana syĩko ithi sya ũng'ei wa indo nĩsiendee ona isionĩ sya ndũanĩ, na ve waĩlu maovisa ma ũsesei mamatetheesye kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo na ũng'ei ũthi nĩwathela, na kũsimana na onthe ala methĩĩtwe maitoeesya ũng'ei wa indo na kũvena ene nthĩ malĩo. Na nĩtũkeũthĩnw'a nĩ ing'ei sya indo ũtukũ. Na o na mũthenya, meũka makakua na ngalĩ, meethĩa mbũi syovetwe, meethĩa kũte mũndũ maikua ng'ombe, o na ngũkũ syũka ikakwatwa. Kwoou nĩtwenda, tafadhali, silikalĩ ya Koma ĩlĩlye ũndũ ĩtonya kwĩkala na mũkaĩ wa Koma. Nũndũ nĩtũũthĩna mũno, o na ũtukũ andũ mayĩũkoma nũndũ wa mũsukasuko wa ũng'ei. Woova mbũi mũthenya ũyĩthĩa ite vovo, nini, ũtukũ iyũka ikua. Kwoou twĩ na thĩna katĩ ka Koma mwingĩ mũno. O ĩngĩ Michael nĩwaumya ũkany'o kwĩ amũika ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei isionĩ sya ndũanĩ, aimathuthya kũlika maũndũnĩ matonya ũmatethya. O ĩngĩ ayenda maovisa ma ũsesei kũvika sokonĩ ũyũ wa indo ĩla kwĩna mĩthenya ya ũtandĩthya, no kana kũsisya ala matonya ĩthĩwa mena mĩtuo ta ĩno, kwĩthĩwa syĩko ithi ikũsĩwe matukũ kauta. Nĩenda umya wĩtano kwa ala amũika ala mũkwosa ng'ombe kwa nzĩa itaĩlĩte, mũkoka ũta vaa sokonĩ witũ. Nĩenda ũmũtavya kana kyũma kyenyu kĩiko, nũndũ ta ũkwata ũyĩte ng'ombe, tĩkamba ũkũnengane vava, na nũsa ũvaũmĩĩw'a vava. Nĩenda umya wĩtano kwa silikalĩ, nĩ kenda nao yũke kũman soko ũyũ witũ. Kĩla kwakya ũkethĩa nĩtũũnewa silikalĩ kana asikalĩ, nĩ kenda ũkethĩa nĩmasisya mũvango wa soko ũũ witũ. Ũng'ei nĩenda kũtangaasa vyũ nesa kana nĩ mwingĩ, o na mbũi na ng'ombe, kĩla mũthenya twĩamũkanĩa na ũng'ei. Amũika maitũ ala mũkũya mũmanye kana tĩimũnenga mwanya o na vanini. Mekĩei sure nĩmwatethya maũndũ menyu, mũlike mĩũndanĩ, mũtethye wĩa, na mũikoye indo, nũndũ mwoya indo nĩtũũmũkwatya na tũimũsukuma mbee. Kuma kwa, nĩtonya kumya kwa mũika. Mũika nũke ũtũsumbũa mũno, na nĩtwose ĩtambya. Tũtenda ũyosa maema ũkomesya ũng'ei ũsu, nĩtwose ĩtambya. Na ĩtambya ĩla twosa, tũkatia, ni twose ĩtambya. Na tũkatia, twamanya ĩtambya yĩu twavĩtũkĩthya, ĩla twakwata kĩng'ei. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, minista wa ũkui na waki kauntinĩ ya Mombasa, Daniel Manyala, nĩwakũlya ala mekwenda kwaka myako methĩawa mainenga wĩa ũsu ene kandalasi kana makontrakta ala mavĩtũkĩthĩtw'e nĩ nzama ya makontrakta vaa Kenya ya Kenya Engineers Board of Kenya. Aineenea kĩsionĩ kya Pembe za Ndovu mũsyĩnĩ wa Mombasa, Manyala nĩwasya kĩĩ nĩkĩũtetheesya vanene kũsiĩĩa syĩko sya myako kũvalũka ĩtina wa kwakwa nĩ andũ mate na ũtũĩka na mate avĩvĩthye. Angelina Musee na ĩlivoti. Minista wa maũndũ ma waki wa nyũmba na ũkui vaa kauntinĩ ya Mombasa, Dan Manyala, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana myako yonthe nĩyatwaiwe yatĩĩte mĩao ĩla yaĩlĩte kũsiĩĩa mbanga, vala yu waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala makũkwatĩkana maitwaĩsya myako mataatĩĩte mĩao ĩla yaĩlĩte. We cannot underscore more the importance of the technical team or the engineers, the structural engineers for that matter, in building approvals. And we've seen that in many places where we've had problems of building collapsing, if you look properly, you find that the due process was not followed. Due process was not followed either during the approval process or even after the approval process. You know, after the approval, then the developers decide to take shortcuts. As a government, we are going to make sure that we follow due process, and we are going to make sure that we bring to book those who are seek to skip the processes. Kavindanĩ kau, ngwatanĩo ya mainjinia vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩyaumbũla kana nĩkũkwatĩana na silikalĩ ya kaunti kũĩkĩĩthya kana myako ĩla ĩkũtwaiwa vaa nĩyaatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte. Ĩngĩ maikũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me metho kavindanĩ kala manengane myako yoo kũũngamĩwa nĩ mainjinia kũĩkĩĩthya kana mainakomana na ala chati. Upande wa IEK, kama technocrats, tunashirikiana na county na pia tuko na ile inaitwa regulator, ile Engineers Board of Kenya, ndio inaangalia masuala ya registration of engineers, na tunashirikiana pamoja kati ya the board na Institution of Engineers, na kuwajulisha ni kwamba huwa tuko na process. Engineer hatoki university ama hatoki college alafu akawa engineer. Huwa tuko na process. Akitoka kuwa student, anakuwa graduate engineer, anakuwa professional engineer, anakuwa consultant engineer. So hizi zote yategemea ile experience mtu ako nayo, na kabla ya kuhitimu afike kiwango fulani, lazima apitie mtihani, na hiyo inafanywa na Engineers Board of Kenya. Sasa kama mtu amekosea, pia wengine wanaweza kosea, ama quack akipatikana, hiyo sheria itafuatwa. Ĩngĩ nĩmaweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩyumĩtye vanene kũĩkĩĩthya kana mĩao ya waki nĩyatwaĩw'a, na ĩla nĩ nzĩa ya kũsiĩĩa kwomoka kwa myako na kũete mbanga isionĩ. Kuvunjika kwa nyumba inaweza tokana na jambo tofauti tofauti. Hiyo ni ile inaweza itwa case by case. Hauwezi sema ni hili, lakini nyingi, kama mtu amefuata sheria vizuri, ameengage professional engineer yule amehitimu. Na siku hizi imefanywa urahisi. Ukitaka engineer, sio kuangalia tu makaratasi yako nayo, sababu makaratasi yaweza toka mahali popote. Watu wako na printers wanaweza fanya. Kuna website ile ya Engineers Board of Kenya. Pale ukitaka engineer yoyote, akishakupatia quotation, pitia pale, kuna roster, kuna register ya professional engineers wote. Sasa katika hayo, ukishapata yule amehitimu, basi kazi anaweza fanya kulingana na zile building codes, sheria za kujenga manyumba. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Livoti yake Angie Mose ĩtũvikya mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ mũvea wĩ mwanya kuma ĩla twambĩĩe nginya twavika vau mũthya, na mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala tũtatetheanĩsya kwaĩlya ũvilingi. Ve aandĩki maitũ ma maũvoo kuma ikonyonĩ inya sya nthĩ vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, na ĩndĩ twasyokethya studio matongoew'a nĩ Director Lois, na ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu, tiwa nesa twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ.